У летні час дзеці часцей застаюцца без дагляду бацькоў, адпачываюць з бабулямі і дзядулямі, выкарыстоўваюць сродкі індывідуальнай мабільнасці, ровары, самакаты, ролікавыя канькі, грэбуючы правіламі бяспечнага карыстання. Як паказвае статыстыка, слабей і пільнасць за маленькімі дзецьмі. Детский травматизм следует разделить, наверное, с учетом возраста ребенка, потому что для ребенка до года это такие факты травмирования, как падение с домашней мебели, падение из переносок, различных устройств. Это чуть старше, когда становится ребенок до 3 лет, это случайное отравление медикаментами, которые дома хранятся бесконтрольно, либо там, когда ребенка оставляют бабушке, потом утопление, удары током, когда дети могут получить доступ к розетке, доступ к различным бытовым устройствам, к проводам. Вот. Для более старшего возраста это уже присоединяются велосипедные, самокатные травмы, различные падения, переломы, ушибы, закрытые черепно-мозговые травмы. Но хотелось бы сориентировать родителей на то, что у нас в детской поликлинике есть кабинет здорового ребенка, где мы активно проводим профилактическую работу по информированию родителей о характерных травмах для разного возраста. Стопер на дзверы, заглушкі на разеткі, блакіратар на вокны, розныя накладкі для вострых кутоў хатняй мэблі і карысная інфармацыя для маладых бацькоў аб тым, якія бытавыя небяспекі падцікоўваюць іх дзіцяці дома. В городской детской поликлинике во время профилактических осмотров педиатр направляет малышей вместе с мамами в кабинет здорового ребенка. И здесь с мамами разговаривают на разные темы по поводу ухода за ребенком, а также затрагивают важную тему профилактики травматизма. Здесь же находится стенд с необходимыми предметами для того, чтобы предупредить травматизм ребенка в домашних условиях. Вот, например, такой предмет – тестер мелких деталей – сюда можно поместить предмет, игрушку, и вы точно будете уверены, что ваш ребенок не подавится этим предметом. Са старэйшымі дзецьмі праводзяць прафілактычныя гутаркі аб правілах бяспекі як дома, так і на вуліцы. Паменшыць колькасць траўм магчыма толькі агульнымі намаганнямі. Правілы бяспекі дзецям павінны стала нагадваць бацькі, прывучаць выконваць іх з малых гадоў і выкарыстоўваць ахоўную экіпіроўку.